Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Паян Раҫҫейре асӑну кунӗ. Ял тухтӑрӗ тата ял фельдшерӗ программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Хальлӗхе вунӑ тухтӑрпа сакӑр фельдшер вырӑнлӑ пулнӑ. Лавр Корнилов ҫар пуҫӗ, Владимир Ленин, иккӗмӗш Микулай патша. Историллӗ кинофильм ӳкерме паллӑ ҫынсем сӑнлӑ артистсем шыраҫҫӗ. Паян Раҫҫейре асӑну кунӗ. Шӑп 81 ҫул каялла 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑват сехетре нимӗҫсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хулара асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене тенӗ пекех пырса тивнӗ. Чылайӑшӗ хӑйӗн тӑванне тата ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Паян вӗсен мӑнукӗсемпе тус-юлташӗсем хаяр вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑрҫа ытти халӑх ывӑл-хӗрӗпе пӗрлех чӑвашсем те хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен 208 пин ҫын тухса кайнӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Кашни ҫемьене ҫухатупа куҫҫуль илсе килнӗ кун. Вун-вун ҫул каялла мирлӗ тӳпе айӗнче пурӑнакансен тӑван тӑрӑха хӳтӗлес тӗллевпе алла хӗҫ-пӑшал тытма тивнӗ. Вӑрҫӑ хӑварнӑ суран халӗ те халӑх чӗрине ыраттарать. Паттӑрла кӗрешнӗ, вилӗмсӗр ҫухалнӑ салтаксене асӑнса республикӑра «Астӑвӑм ҫурти» акци ирттерчӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, пуҫ хунӑ салтаксене асӑнма кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсене халалласа ҫӗкленӗ мемориал комплексӗнче пухӑнчӗҫ. Ҫак вырӑн Куславкка ҫыннисемшӗн ҫеҫ мар, мӗн пур республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсем ҫӗнтерӗве ҫывхартма пӗтӗм вӑй-халне панӑ. Ҫакна Елена Плотникова та асламӑшӗ каласа панинчен лайӑх астӑвать. Питӗ нумай, питӗ шӑннӑ вӗсем, питӗ нушаланнӑ. Ҫывӑрмасӑр та ӗҫленӗ, ҫимесӗр те ӗҫленӗ, шӑннӑ, чирленӗ. Анчах та никам та ӗҫлеме пӑрахман. Чирлӗ пулсассӑн та, выҫӑ пулсассӑн та пурте кашни кун кунта утнӑ, пурте ӗҫленӗ. Хӑшӗ вӑрман касма ҫӳренӗ Йӗпреҫ районне, унта каяйманнисем пурте кунта чавнӑ. Астӑвӑм ҫурти акцие 17 ҫул каялла Тюмень хулинче пуҫарнӑ. Ҫулсеренех унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Вӑрҫӑн ҫулӑмлӑ ӳкерчӗкӗ акципе килӗшӳллӗн мемориал лапамне пухӑннисем ҫуртасене хӑйне евӗрлӗ лартса Чӑваш Ен салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине ҫирӗплетрӗҫ. Манӑн нумай тӑван вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Вӗсенчен асатте те пур. Асаттен пиччӗшӗ те. Асанне тылра ӗҫленӗ. Вӑл ун чухне вунтӑваттӑра пулнӑ. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене хӑй ҫине илнӗ пулсан та вӑл ӑна вӑл чӑтса ирттернӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, мирлӗ тӳпешӗн кӗрешнӗ ветерансене тав тума, хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене ҫурта ҫутса асӑнма Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче вӑрҫӑ кунӗсене тӳссе ирттернисем те пур. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун эпир Красноармейски район пуххине кайнӑ та унта вун вун ик ҫухрӑм ҫурран ҫитрӗмӗр те карусель ҫинче ҫаврӑнкаларӑмӑр, морс ӗҫне пире апай тупрӗ те ах, ачасам тет, вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе калать, тавай киле каятпӑр терӗ. Алра чӑмӑртаса тытакан ҫурта пурин те пӗрешкел ҫунать. Ҫапах та чунра хуҫаланакан туйӑм, аса илӳсем кашнийӗншӗн расна. Ҫак акцине хутшӑннӑ май эпӗ питӗ пӑлханатӑп, мӗншӗн тесен паян эпир ветерансене чыслатпӑр, мӗншӗн тесен вӗсем пире пирӗн ҫӗршыва хӳтӗленӗ, пирӗн ҫӗршыва сыхланӑ. Манӑн тӑвансем те хутшӑннӑ пулнӑ вӑрҫӑра, ҫавӑнпа та паян ҫак вот акцинче ҫурта ҫутса вӗсене тав тӑватӑп, аса илетӗп. Ман асаннепе асатте вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Эпӗ вӗсемпе питӗ мухтанатӑп. Эпир ҫемьепе кашни ҫул кунта хутшӑнатпӑр. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем те хурлану туйӑмне палӑртса ҫурта ҫутрӗҫ. Ҫулсем иртеҫҫӗ, тӗнчене ҫӗнӗ ӑру килет. Ҫамрӑксем историне ӑша хывни, салтаксен паттӑрлӑхне сума суни, астӑвӑм ҫуртине ҫулсем иртсен те, ӗмӗрсем хыҫа юлсан та сӳнме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Иритков, Юрий Марков, Сергей Емельянов. Раҫҫей Федерацийӗн сывлӑх сыхлавне аталантарасси патшалӑх программине улшӑнусем кӗртнӗ. Сӑмах медицина ӗҫченӗсене пӗр хутчен тӳлев парасси пирки пырать. Ҫавна май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне те улшӑнусем кӗртмелли ыйтӑва ҫӗклерӗҫ черетлӗ ларура. Ял тухтӑрӗ тата ял фельдшерӗ программӑпа укҫа илекенсен списокӗ анлӑланать. Малашне ҫак тӗреве медицина колледжӗсенчен, аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенчен тӗллевлӗ килӗшӳ тунипе вӗренсе тухакансем хӑйсен пурӑнакан вырӑнтах ӗҫе вырнаҫсан илееҫҫӗ. Кунта ял, хула евӗрлӗ поселок, 50 000 ҫын пурӑнакан хула кӗрет. Ял тухтӑрӗ программӑпа ӗҫе вырнаҫакансем 500 пин тенкӗрен пуҫласа миллион ҫурӑ тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 578 врачпа 114 вӑтам медицина сотрудникне ҫак программӑсемпе ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хальлӗхе 10 тухтӑрпа 8 фельдшер вырӑнлӑ пулнӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 2022 ҫулта тӗллевлӗ килӗшӳ туса вӗренекен 173 врач-специалист дипломлӑ пулать. Ларура Чӑваш Республикинче пурӑнакансен пӗлтӗр сывлӑх тӑрӑмӗ мӗнле шайра пулни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑрах ку тытӑм аталанса вӑй илсе пынӑ. Ҫак енпе 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе нумай ӗҫ тунӑ. Юлашки ҫулсенче сывлӑх сыхлавӗнче перекетлӗ сӑмах вӑй илет. Пӗлтӗр ҫеҫ перекетлӗ технологипе 12 поликлиника ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул шучӗпе виҫҫӗмӗш усал шыҫӑсенчен пулӑшмалли амбулатори центрӗ уҫӑлнӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Унта пин ытла ҫын сипленнӗ. Пилӗк вырӑнта ҫӗнӗрен фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Сакӑр поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Халӑх пурнӑҫне меллӗрех тӑвас тесе республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем чылай тӑваҫҫӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнчи сасӑлавра Чӑваш Республикинчи районсене муниципаллӑ округсене куҫарӗҫ. Чӑваш Енре Ҫӗмӗрлепе Красноармейски районӗсем муниципаллӑ округсем шутланаҫҫӗ. Муниципалитетсене пӗрлештернин ҫитменлӗхӗсемпе ырӑ енӗсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Ҫӗмӗрле тӑрӑхне ҫитсе тишкерчӗҫ. Районсене пӗрлештерни муниципалитетсен ӗҫне ырӑ улшӑнусем кӗртмелле. Ҫакӑ вырӑнти ҫивӗч ыйтусене тухӑҫлӑ татса пама май парӗ. Ял тӑрӑхӗсен хысни те пӗрлешет, территорин аталанӑвӗн планӗ те пӗрре пулать. Чи пӗлтерӗшли – ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатма хушма пулӑшусемпе ҫӗнӗ проектсем хута кайӗҫ. Вӗсемпе ҫынсем усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле ялӗнчи Ҫӗнтерӳ паркне халӑх пуҫарӑвӗпе тирпей-илем кӗртнӗ. Кунти асфальтлӑ ҫул-йӗре, тротуар плиткине, палӑксене ҫӗнӗрен туса лартнӑ. Депутатсем ытти строительство объекчӗсемпе те паллашрӗҫ. Тукас ялӗнче шыв кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Паха та таса ӗҫмелли шыв кашни киле ҫитмелле. Ялта кӑвак ҫулӑм пурри те ырлӑх. Кунта калсассӑн газ провод туса пачӗҫ, газ ҫук вутӑпа кӑмакасем хутмаллаччӗ, русский печки. Халь кунта газ проводить туса парӗҫ те, питӗ лайӑх. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пуҫтарӑннӑ ыйтусене депутатсем ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫул муниципаллӑ округсем тулли вӑйпа ӗҫлеччӗр тесен поселенисен бюджечӗпе инвентаризаци ирттермелле, парӑмсем пулмалла мар. Документсене саккунпа килӗшӳллӗн хатӗрлемелле. Ку ӗҫсене маларах туса хурсан йывӑрлӑхсем пулмӗҫ. Районсемпе хуласене муниципаллӑ округсене куҫарас умӗн вӗрентӳ ирттерни те вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗҫ депутатсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре тараватлӑ ӑстасем конкурс вӗҫленчӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 130 ытла хастар туризм аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ, хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ку конкурса Илья Давыдов иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр финала тухма тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӑл Севастопольти истори ҫул ҫӳревӗ проектпа паллаштарчӗ. Стартап тата туризмри ҫӗнӗ шухӑш енӗпе вӑл кӑҫал та мала тухрӗ. Севастопольти салтаксене 19-мӗш ӗмӗрти салтак тумне тӑхӑнтартса истори квестне ярасшӑн вӑл. Рушания Минуллина та ҫак номинацирех ҫӗнтернӗ. Вӑл «Никама паллӑ мар Тутарстан» проекта хӳтӗлерӗ. Ҫул ҫӳреве тухакансем Тутарстана ытларах чухне Хусан хулипе ҫеҫ ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ку шухӑша тӗпрен улӑштарасшӑн ҫак маттур пике. Ростовра та пӗрремӗш Петӗр патша ҫулӗпе туризм маршручӗ хута каймалла. Ку проекта Евгений Анисимов хатӗрленӗ. Тараватлӑ ӑстасем конкурса вӑл пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ҫӗнтерме пултарнӑшӑн питӗ савӑнчӗ. Ҫурма финала 50 проект суйласа илчӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӗркунне ӑмӑртуҫӑсем финалта тепре тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Игорь Зверев. Исемпел, Аслӑ Пӑла Тимеш, Кушкӑ ялӗсенче пурӑнакансем хунар йӑтса ҫӳретчӗҫ. Елчӗк районӗнчи ялсенче ҫутӑ ҫукки пирки эпир иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче эфирта кӑтартнӑччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче лару-тӑру уҫӑмланчӗ. Унта пурӑнакансем хӑйсен савӑнӑҫне пире те ӳкерсе ярса пачӗҫ. Начар ҫутнӑ тесе жалоба поступать тунӑччӗ. Эп даже куртӑм телевизорпа мӗнне мӗн тунине ӗнтӗ. Мана видеопа кӑтартрӗҫ. Ман шутпа, халь юпа сиктерсе лампочкӑсем ҫунаҫҫӗ, ҫӗрӗпе ҫунаҫҫӗ. Алексей Жирнов Исемпелӗнчех ҫуралнӑ. Чылай ҫул Чулхулара пурӑннӑ хыҫҫӑн тӑван ялах таврӑннӑ. Урамра каҫпа ҫутӑ пулни чуна савӑнтарнине калать ватӑ. Ытти ялта пурӑнакансем те хунарсем ҫуннипе кӑмӑллӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн урамсенче ҫутӑ енчен питӗ лайӑх, халӑхсем питӗ довольнӑ. Унчченхи вӑхӑтра ҫавах та мӗнпур юпасем ҫинче ҫветсем ҫукчӗ. Ну, хальхи, хальхи вӑхӑтра, юлашки вӑхӑтсенче мӗнпур юпасенче ҫутӑ ҫутаҫҫӗ. Ӗлӗк Анат касра пӗр ҫутӑччӗ, Тури касра икӗ ҫутӑччӗ. Халь унпа танлаштарсан кашни юпа ҫинче Кашни юпа ҫинчех ҫутӑсем. Вӑл пире питӗ лайӑх пире питӗ савӑнтарать. Ҫавӑнпа малашне те ҫак ҫутӑсем ҫутсах тӑччӑр, шанатпӑр. Ҫутӑ малашне пулассинче иккӗленӳ пулмалла мар. Хунарсем ҫунманни ҫутӑ юписене улӑштарнипе те ҫыхӑннӑ пулнӑ. Кун пирки пире Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонард Левый пӗлтернӗччӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫакӑнта пӗтӗм хунарсене веҫ ҫӗнетсе эпир пыратпӑр. Уйрӑмах ӗнтӗ вот ҫак ҫӑхавра аса илнӗ сад, Ленин тата ҫӗнӗ урамсенче те хальхи вӑхӑтра хунарсем ҫутаҫҫӗ тата та вӗсемпе эпир ҫӗнетсе ӗҫлесе пырӑпӑр. Киноӳнер пӗр вырӑнта тӑмасть. Раҫҫей паллӑ режиссерӗ Андрей Кончаловский ҫирӗммӗш ӗмӗрти саманана сенкер экран ҫине сӑнарласа кӑларасшӑн. Историллӗ кинофильм ӳкерме артистсем шырать. Вӗсене ахаль ҫынсем хушшинче тупма тӗллев лартнӑ. Андрей Кончаловскин продюсер центрӗнче вӑй хуракан Дмитрий Матвеев, сӑмах май вӑл пирӗн ентеш, Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, Чӑваш Енре ҫынсем йышлӑ пухӑнакан, иртсе ҫӳрекен вырӑнсенче республикӑра пурӑнакансене тимлӗ сӑнать. Вӑл Лавр Корнилов ҫар пуҫӗ, Владимир Ленин большевиксен партийӗн ертӳҫи, иккӗмӗш Микулай патша, император юлташӗ Григорий Распутин общество деятелӗ сӑнӗллӗ ҫынсене шырать. Вӗсем 35-45 ҫулсенче пулмалла. Ҫак проекта хутшӑнас кӑмӑллисен сӑн ӳкерӗнсе хӑйсем ҫинчен электронлӑ адреспа ҫырса пӗлтермелле. Дмитрий Матвеев Чӑваш Енсӗр пуҫне Атӑлҫири ытти хулана та ҫитме палӑртнӑ. Экзаменсен тапхӑрӗ хыҫа юлса пырать. Эппин, тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класс пӗтерекенсем шкул саккипе сывпуллашма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче кадетсен балӗ иртрӗ. Унта республикӑри 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Савӑнӑҫлӑ та пур, пӑртак йӗрес те килет. Маттур хӗрсемпе каччӑсен чунӗнче иккӗлле туйӑм хуҫаланать. Ҫак куна чылай кӗтнӗ пулсан та ҫамрӑксене вӑхӑт-вӑхӑтӑн тунсӑхлӑ кӑмӑл-туйӑм пусса илни палӑрать. Сывпуллашу вальсӗ пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрне ҫул уҫать-ҫке. Ҫак куна эпир пӗтӗ кӑтнӑ, анчах та пулин шкулти коридорсемпе пирӗн уйрӑлас килмест. Пӗрле вӗренекенсемпе учительсемпе. Чӑваш Енре кадетсен тӑватӑ шкул тата 215 класӗ йӗркеленнӗ. Ҫак енӗпе республикӑра пӗтӗмпе 5000 ытла ҫамрӑк пӗлӳ илет. Патриотлӑх туйӑмне мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхакансем хӑйсен пуласлӑхне те ҫар ӗҫӗпех ҫыхӑнтарасшӑн. Савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа килнӗ. Мӗншӗн тесен 11 ҫул кӗске вӑхӑт мар, лайӑх ирттертӗмӗр тесе шутлатпӑр. Нумай савӑнӑҫлӑ, лайӑх аса илмелли пӑртак уйрӑлмашкӑн салхулӑхӗ те пур та, ҫав тепӗр енчен те савӑнӑҫӗ те пур. Кадет шкулӗсемпе класӗсенчен вӗренсе тухакансене регион ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Ырӑ та такӑр ҫул суннӑ май вӑл ҫамрӑксене ҫитӗнӳсемшӗн, тивӗҫлӗ ӗҫ-хӗлшӗн тав турӗ. Салтак евӗр стройпа утакан патриотсем вара республика ертӳлӗхӗн, вӗрентекенсен шанӑҫне малашлӑхра та тӳрре кӑларма, ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулма шанӑҫ пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтиер Велеев. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Республика кунӗ умӗн тӗрлӗ тытӑмра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене чыслаҫҫӗ. Тренировка, ӑмӑрту, старт, финиш сӑмахсене кунсерен илтекен Чӑваш Енӗн мал ӗмӗтлӗ спортсменӗсем те паян савӑнӑҫлӑ тӗлпулура хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан, спорт енӗпе ӑнӑҫлӑ аталанакан регионсенчен пӗри шутланать. Ҫакна иртнӗ ҫулхи кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Физкультурӑпа спорт ҫитӗнӗвӗсемпе республика ҫӗршыв шайӗнче чи лайӑххисен шутне кӗме пултарнӑ. Ҫак ҫӗнтерӳре, паллах та, мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗмӗн тата вӗсен тренерӗсен тӳпи пысӑк. Хатӗрленетпӗр халь кунта, Центр маунтинбайкра пирӗн те сӗре лайӑх вырӑн. Ҫавӑнтах пурӑнаҫҫӗ спортсменсем, ҫавӑнтах соревновани тухатӑн та уже трасса ҫавӑнтах. Халь трассӑна весь тӑватпӑр йывӑртарах кашни раз пирӗн плансем. Хастарлӑха, ӑнтӑлӑва, тӑрӑшулӑха вара яланах сисеҫҫӗ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров тата Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков спорт хастарӗсене тивӗҫлӗ ӗҫшӗн, хастарлӑхшӑн тав туса Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӗл пулура спортсменсене, тренерсене пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пӗрлешӳсем «Эпӗ патриот» фестивале пухӑнчӗҫ. Вӑл республикӑри «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисен шайӗнче иртрӗ. Вӑйӑсем ҫамрӑксене пур енлӗ аталанма, Тӑван ҫӗршывӑн историне тӗплӗнрех пӗлме май параҫҫӗ, палӑртрӗҫ ӑна ирттерекенсем. «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисем ҫулталӑкра йӗркеленӗ ӗҫе пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал ал виҫҫӗмӗш хут иртеҫҫӗ. Вӑйӑсене 24 ушкӑн 300-е яхӑн ҫамрӑк армеецсем хутшӑнчӗҫ. Виҫӗ кун яшсемпе хӗрсем тӗрлӗ конкурсра ӑмӑртрӗҫ. Ӑс-хакӑлпа, вӑй-хӑватпа, ӑнкарулӑхпа тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, автомата салатса пуҫтарасси. Ҫак ӗҫе кашни ҫамрӑк армеецӑн аван чухламалла. Девушка обогнала, что делать? Вот тренируйся. Хӗр вӑр-вартарах пулни пӗр енчен каччӑн кӑмӑлне хуҫрӗ, тепӗр енчен автомата тата хӑвӑртрах пуҫтарма вӑй-хӑват пачӗ пулмалла. Ҫакна сӑнаса тӑракан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каччӑна хавхалантарчӗ, чӑн-чӑн салтакпа танлаштарчӗ. Пӗрисем автомат салатса пуҫтарчӗҫ пулсан, теприсем тимӗр кайӑксемпе тупӑшрӗҫ. Стройпа тӳрӗ утасси те кунта тӗп вырӑнта. Шествие продолжает парад юнармейское отделение Эльбарусовской средней общеобразовательной школы Мариинско-Посадского района. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче ушкӑнсем хӑйсен районӗсенчи паллӑ ҫыннисене халалласа курав хатӗрленӗ. Пӑла тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем Совет Союзӗн паттӑрӗпе Александр Беляевпа паллаштарчӗҫ. Эти документы и награды хранятся в музее Яльчикской средней школы, а также в центре села Яльчики установлен памятник. Ҫарпа спорт вӑййисем ачасене пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма та вӗрентеҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурс вӑй-хӑвата ҫирӗплетет, ӑс-хакӑла аталантарать. Мана питӗ килӗшрӗ силовая гимнастика, творческий конкурс. Силовая гимнастикӑра эп 33 отжимани турӑм. Йывӑрах пулчӗ, конечно. Вара Мана килӗшрӗ. Теори конкурсӗнче пуҫ ватма тиврӗ. Вӑйӑра ҫӗнтерекенсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.